za co? Wonka pola SLA produkują, a serbscy, jak to nam słyszy? Tyle plincy działacze, że nikt nie witaj skupiny. Hej, proszę. Dobranie, knieże intendant. Wonka, stej muž a čaka, co by so povedala si povabil. No, študow nie? Tajke prašenjo pa ty. Najskere Slovak, abo Rusa. Posledným času oni najgustejšo podľa nás povabia moči Serbia. So v Facebooku okolo honia, abo so na Halloween partiach okolo šnúria. Hej. To máte vyzlo práve. Na prošu nutnú. Hej. Witajcie k nam. No, proszę, syncie za to da. Ja sam Sergej Sergejewicz ze Smolenska. Sam przed krótkim hakiec do niemskie przyczanu, a pytam mitko za dzieło. Nie macie sam jeszcze za mnie. Hoj, no, ništo da se bude namakać, ale myslíte na to, byście tu pola SLA. Serbsko-Ludowa Ansambla. Po takim jo wyzomie pryne praszenie na was, gdyż ciebie ze Smolenska, daż ciebie to załyście nikak ze Janom, albo Arnoszem Smolorem, nikak przyuzny. Nie, nic Smolensk, ale koniecznie, my przyuzni. My, Słonio, z Welszycy, bracia a sotry, od Smolowia, mam tuto Janu, trikoloru, zawsze pady. No to są mi lubi. Słojanskie warbo, a wasza wyzna, to tego, popokasy, no. Proszę, syncie so, ja wam wierim, że się z Serbami przyuzny. Wiesz co? Wola nas w Serbach je kuda fara. Nimpule, show odrodzence. My trebujemy wola SLA autentickich a dobrych spiewarów. Żaden problem. Hacz Kalinka, albo Katarzyńka. Ja jestem otworzony, a dusza kmane. Ich bin jung, dynamisch und sehr flexibel. No to ta soderie na Polska. Wiesz co, nikie mistne, a budu za was namakać. A dusz nic, no bude nikogo puszczu. Przedstawcie si, miestem dostane SLA od dziurowego zariada izo masowy rabat. A ja sam si przedstawił, w moim przychodnym życiu budu ja jurist, však opowiedz mojego dziura czasa z takimi bajkami na soderu. Ja, dere, da muss ich das swoim przyjacielam o tym rozpowiedzieć. A jak wam posłać? Hej, wyzo, myśmy tak a tak na to myśleli. W cichotnym czasu tą wopkadną rycz na ansamblu do ruszciny przemienić. Nie, jeno żart, wszyscy to wiedzą, so my to rusy samujemy. Z najmniejsza na jewiściu. Jedne prašne pak mamične utrobie. Dostanu zryczenie na czas żywienia, keż ma to orkestr a chór. Wam sobie ścimuci, takie zryczenie nie tylko ani więcej w jednej stronie dostanie. Ale mimo to, ja sobie jeszcze dobry człowiek. My sobie będziemy pola was przyzywać, zapać będą dnes. Boże, my do uskie, no, Do swidania. Hej, to ty.
Wiesz co, tu co mnie lubi, to taki dobry człowiek. Tu możesz to, ale na swoje honorary robimy kiedyś błać. Tak jako mała Steinbrücka, to sobie nie możemy nulić. Że da niks no zas. Knieże intendanto, rečnik orkestra tu je, ale ma jara nuzne. Spijmy jara nuz puścić. Ale proszę przed nic. Proszę. No, witajcie, k nam knieże Deutschmann. Meine Formalitäten, ich bin hier in ernster Angelegenheit. Kutny, ja budu nedom z wami kutny. Když čeli der peniaz jo, to můžete nedom zabuč. Vy vyšte, što se s těmi posledními stavojo, to jsou celý více peniaz neč. Nekryčte. Ach, hier, toller ist und du. Haben wir ein Problem. Du serbskie Publikum nas diskriminuje. Što? Ale či Serbia jsou to radši menšině? Na eben, du nas eine Petition napisali. Žádáme si na usnáších, da prajmo, předstajenjach, exaktne, 26 stopin vonkovne temperatury. Ale serbskie publikum žádá si zájemne hydropala 1,9 stopinku. To naše instrumenty nie udziałża. Mam. Ale zimy, ona też pola 4 stopni łąka na tylsiu raja. Ale to jest noś, když mają oni jenom mugu. To se teda nižo netko to Rusu chvalu, tu bude też pola minus 15 stopni na svoje vystička. Polizeiski Autokonvoj vonka na dvore. Policja! Ja to co nič nečiju. Vjerujte so. Słuži ministerskému prezidenti Braniborské. Určite sa ešte dosť Slyškovacký peniaz, voň s vami, čekte. Plány za taký na prestopu. Ej, pojďte tola. Tu je plán. Čítače no. Odbie evakuировania, páži vojenia domu upačné. Instrukcia páži namakania vody ako serbský, no to pa zajímavé. Gospode, instrukcie drženia serbština prva živa odstane. Zube, sunčile, šta tu? Bankové čísla peněžných depů záležby grecky. Nikom, prečo? Čo vás čo bude? Nikom, čítač. Aj, nieko. Instrukcie či obyče politického zastojníka s peniazami bywačov. Čítajte. Sprinja či položenie pravých drastov. Tu, aj? To sú gole. Ale Zdruha, am tu se prawo kory. prečo? Dobre. Moje, to je bude najčešće. Chcete mu tu sem umyslenje, dobro argumenta za Bogu, to nas investovaj. Ešte, Macke. To bude celé lehko. My jemy sprinja fajmy, co sú pojece našich ľudí tak a tak brali boste Nemców. A z druga my jemu přilubimy, że budeme příchodnie rajnej periodzie wabić za 3 miliony lubianskiej półki, a nic więcej za polski żołd. Ta dobra stara